Чейнаген синеке түгел, йоткан ризык синеке дей татар халық мәкәлі. Достар, ризықны әлі шейнар ішінде йоттар ішін башта әзірлерге керек. Шыма көрі TMTV телеканалында тәмлі крэш тапшырылып, әм әзірлеуші кішіні енді әлбәт тәріқсі әдетігіз сі аш бүлмәсіне шақырыға қаршалығыз. Бізде қунақта бүгін автор башқарушы, популяр жүршіміз Мәскеу қызы жүрші Динара Рәхимова. Рәхимова Рәхимит. Сәлем. Сәлем. Сәлем, Динара. Сәлем. Сені әлі бірінші тапқырғына біздің студияда, біздің ашуымнасында, біздің тапшыруда. Қая жердің сен маң аршы, деп сұрайсым келе. Күтіп тұрдым. Уақыты жеткен. Мені бүгін. Яқшы біз сені шынапта шатымыз көрірге. Бұ тапшырының енді шартларын білесіңдер. Қарадың мы бірнешені, хет бірнеше тапшыру қарап шықтың мы? Мен сенінке фанат. Жол программаның қауманды қарап алам. Дегіз мі? Бұл сөзлерге лайық қойығыз. Динара, мен шойда қабатларға тиеш шартын. Динара, бізге үйладылар рецепт. Аның фотосы бар. Ләкін мен сен аны көрсетмейм. Мұнсы бір. Екіншіден, шул әзірленген ризықның ингредиентларын мен сен қазір шығарып қояшапын мұнда істелге жәйіп салам барысында. Сен шылара қарап, ойлап, бұшыңды ризықларға тиештер деп, өзің енді ішкі тұйымға қисіне таянып, шыны әзірлеп, пішіріп қорыя шақсың. Әгер де тапшыру ақырында, мүнеттегі фотоны көрсетіндім сені, әзірленген ризығын тұры келе екен, демек, тапшырымыздың генерал спонсор болған Кукмары Метал Сауытсы Базаводы, акционерлық жәмғайтынан әлігі Кукмары табасы сені бөлетке. Приз! Әгер де юғы екен, бұ таба шығы рецептіні үйлаушыға кете. Пошта Россия білән. Аңлашылды ма? Аңлашылды. Сен әзір ме? Әзір қо, әлбәтті. Әзір болсаң, әйде башлайбыз. Сен ұңыштар тіліп қала. Рәхмет. Шулай тіріп Динара. Динара, Динара, мәне бұл. Нәрсе мұнда? Ұн, сыр, сарымсақ, көкей, сізді көкей ме, емірқа ма? Шулай да айталар, шулай да айталар. Яра, тіге. Не, көкейлі емірқа. Емірқалы көкей. Әшметен бұғай бұл? Әйе, ақырысы ол. Әйе. Ауылныка ма? Йо, енді шақарныке ауылныка ма деп ұлмайын. Ешіл үлен. Әтті. Соды. Соды да бар. Әм тұз. Мені бұлар сен барысына керек, әлігі ризықтың әзірлер ішін. Сарымсақ, мұна мен өн шектірі ғажеп, неге мұнда сарымсақ керек екен. Бұлардың барысында қолданыра керек. Мұнсы енді біздер ішіндер деп өлем, мен ана шой деп өлем, өзімше, өзімше. Мен де шылай оқылым бұлады. Мұна Динара, нәрсе әзірлі бұла мұна мұнды ингредиентлардан. Әйтіп қара, нәрсе сен құмен, ұстар үшік шымесе. Меніңа нектір башыма керек қамырашы білмейін. Бәлкі мен ирактыр. Қамырашыншы ол сізде қамырашы. Қамыр? Жәмәғәт, тамырлары білән Динара олдығы Мәскеу қызығында Түбән Новгород яқарынан Нижгар дейлерінде. Нижгар мишерлері, да мы, да. Шарып тұрмайын дөзім. Әйе, шуңа, қой бір нелер аларда башқа шарақ сөздері ме? Үзге, шәке. Үзге, үзге. Үзге дейлерінде, башқа шарақ, ну, да, үзге. Башқа, үзге, синой. Так, қамыр ашы сенімше, нәрсе ол? Ол ашы тұрында сөз бар ме дейінде? Пицца рак. Пицца көбігірек. Пицца көбігірек, әйе. Ярар. Менің ойлауым бойшайын. Таған. Әтке хачапури мұдар. Міне, менің адын шәпті, шо хачапури келді башқа. Ләкен хачапури... Пиццаға әзірек. Хачапури яқшырақ болмай мекен мұнда дірісірек. Мен өзінде білмем бейтаны мұны. Мені қамырын әзірлесін, әне духовкада, анасын пішіп шығар алдынан, көкей. Меніңше ол бұлсын хачапури арар. Әйде хачапури, менің бік хачапури ашысым келген, емі? Менің тұжын әктір ол. Дүріс бұла ма, бұлмай ма? Қалсын. Қалсын, әйде хачапури қалсын. Түгі күйме әкебек әсі білесің сияны? Ясығаны бар ма? Бір-екі қат бар. Йо, ясығаны бар, менің өзімні ясығаны бар, шың айтам, мен сұрайым, мен ярдам ете аламын да. Алайса, хачапури енді. Хачапури, ну хачапури мәшәкәті көбінде. Стати, стоп! Динара, мұна мұнда үстелді бүтін нәрседе алар кирек ішін қойды. Әгер де біз духовкада пішірген болсақ, мұнда башқа сауыт болар ей. Мұна бұл тұтқадан башқа, шынки мұны духовкаға сауларға ярамай. Мұнда башқа таба ейсе пыяла таба қойған боларлар еді. Демек, әйдәлі ойлап қарай ғалет ағын біразына. Нәрсе боларға мүмкін мұны юққа ғана қоймағанна. Бәлкі күздіруға керек нәрсе болса.
Меня миссия на тапшур башында айткен емеме. Мен шул фикерден қойып, мен Меним ашағаным бар заманында. Мен өзімді яратам мәнәтігі. Бетінде сәне бұлғатасын да, зоқ қошақ әтен беше. Мен бұларына ұн, көкейм да, көрен көп мәсі бейтаны. Сыр бітесін. Қайтта яшіл өлінді солабыз да ішіне. Шалтырып, иттіріп, мінамда тұғып қоябыз. Әйде. Тобада пішіребіз, аңызды мұн? Ағыным. Дұқ көді. Біздің уақытымыз да қала көбірек сөйлешірге. Мәшақаты да ос. Ярар, ішілейміз. Нешексің әйтәсін, тұра ішілейміз. Іші бік жеңел, мен әшін апта бік жеңел. Дұрыс, дұрыс. Тұры келмесе, мен ғафу өтінем. Мен сен тұры келмесе, кейбіттен сенің ақшаға сатып алып берем. Мақсус көрсетмейді, мен сенің ердің айтмасын еш. Ну, шол... Айде, шол ешіп қойыз. Айде, міне... Так, қойыр біздің мұнда. Міне бұл сауытқа, қазір бұл ешіп. Бірінші орында мен айтып. Бірінші орында білесің, сен мұнда бірінші... Айде, сен міне ешіліне өлені турап қой, ешіл өлені ярдсың біразын қалдыр, бар бір. Кім әлі бәлкім ісіне себі балыр, біз мен яратам. Міне бұл ішінде пішкен ешіл өленді яратам, ісіне біраз ғана тағын себерлікте қалса, кеткіш болайынды ол. Емі? Ярар. Мен сен оны тұрытыр. Әмен әліге біздің тапшырыбызның спонсоры тұрында сүйлеп ұзам. Тапшырыбызның генерал спонсоры Кукмара Метал Сауд Сабас Заводы. Акционерлік жәмғияті Кукмара Сәуде Маркасы. Дұстар, Кукмара Сәуде Маркасы ұлы уақыт білен сыналған Сауд Саба. Шыдам, башқа табаларға қорағанда алан ұлы енді 5-6 мәртебе зоғыра қызмет ете. Юғанда жайлы бік жеңіл шестартырға хұжабекелер бік керататалар. Алардың табағына түгіл, кәстірулері, алардың нержавекелері бар, алардың бар қатты индукцион, газ, электр плитесі ішінде міне. Шынды три в одном табалары да шықты. Шуңа көре, әгер де бұл табаларына, кәстірулеріне, анда қазан, мангаллар, нәрсегіне ек ассортиментар кейпіне ассортиментлары биткен шыларыны болдырасыңыз келсе, барығыз алардың фирменный кейбітлеріне. Алардың Кукмарада бір фирменный кейбітлері, Қозанда 4-әу, бір саның ұрнашқан Павлюхинің ұрамы 114 адресі бойынша, 11, Рихард Зорғы 11-бі адресі бойынша ұрнашқан Горки Парк Сауды өзегінің бірінші қатында. Шылай өк кеттік квартал яқларына Мұшин ұрамы 23-бі, Ленинградский 27-і, адресі бойынша бұл соз ғорытта орнашыған, әм әлі көптен түгіліне 5-ші кебітлер ашылды. Бұйынды Царевада ұл яқта ешеушілер үшін, ұл яқта ерушілер үшін бік оңайды орнашыған мен ашыл кебіті Царевада да бар. Барасыз да егізге деп қойдасыз әлігі табаларыны, қазынларыны, әм тәштіруілеріні Кукмара. Мен қатал. Әсе бұлдым? Тағдым етем сен емірқаларын да сұтырға, сметанын да сұтырға, емірқаны сұтып башта бұлғатасында, анасын бұрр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 рr Қабарсын үшін әзгене суды да бір, тұзда салсаң бұла. Ана енді, анан. Е, Динара, бізде бұлай. Е, сүйлейлер, е, шүйлер түгір, бізде шүйлер қам сүйлейлер. Ярый. Сүйлештік. Сен өзің тұрында серігі әтір, шынке, ярар, мен сені білем дейінде, мен сені дәршілік бар бар. Сенің ғойлең тұрында білмейм, қошан сен сәқтінеге бірінші тақпыр аяқ бастың. Әлі көптен түгіл қозаңа да көшіп келгенсің кен мұна ұл яңалтында әлігіне білдім әлімен әйе шылар тұрына бәтінде сүйлерге әтейірсің. Әйде баршы бізінде сенің ғойлыңнан нендей ғойлыда сен өстің, мұна білем сен әттің әтейің сенің музыкант, баяншы деп шылай бет. Мұна шыңнан селеп кет. Әнең, әтейің, абай апа, сіңіл, әбей, бабай, дәвәне, дәвәте, 4-ші бұғын, 5-ші бұғын, 7-ші бұғынға қатты барсын селеп шып. Әтейімнен енді башылым енді сөйтіп. Әйде, әтейден башылым. Мен менің әтейім Түбән Новгород үлкесі. Аллаға шүкір, анда туып өскен, баяншы, өзіншілікті, профессионал. Шыңа көре анардан бізге апам білен шоу талант берілген. Сіз екі қыз? Екі қыз, әйі. Апам бар? Мен екінші қыз, әйі. Апам бар, аның есімін енді білесіздір, Әлінар Ганиева. Шылай өк жүрші қыз. Бұл кеуде? Кеуде әліге вақытта, әйі. Әлігі уақытта екеді, ну, кеуде қызын? Бұтын ғымырда болмады бет енді кеуін. Енді кеуде әдеметтер екері. Қызық сілешесіз сіз. Ну, неше әргесіз. Бірнеше әтелмейсіз, дәйіп.
Так. Мин эшем на тогда бозун. Акртина эш такой. Я битнесин да, тундрабас. Жаль бит инде битнес. Не ся жаль. Я бы битнес еще была сумалля. Без заколитки все без дела. Эконом. Да, без дела он вибрдар не юра талар. Указер инде пандемия вахат ларанда хаманда. А экономить это где? Экономить трекерек. Айда. Кейтсен барасы да, там не рак была у вас. Жарар. Яра. Ага, так. Я тоже не хочу салат кой. Өзім салайын ма тазына? Болышсаң, мен хаманда рахмет өзіңе бармын. Рахмет. Рахметті өлеңде бір жыр-жырлап бересің. Сүйлештік. Сүйлештік. Тапшыру барышында. Аха, шыннан. Содың қазір салы бар ма? Бір шипотка ғана болсын. Сенің қожа бейді? Менде жәлләмейсің ақырысы. Ярар, ғойреде ярар, әти турында айттың, әни турында Әне менің... Әне жүрші, бұғалтыр, экономист? Ол бізнің бұғалтыр қаманда, бізнің ғойлі бізнікі. Ғойлі бізнікі? Әйе. Әті алып қайтқан ақшаны санап? Санап бізге бірі. Түріп, түріп. Күл шайрам, шайрам. Құта, бізге, все, апан күйеде бейдінде, апанға берме, Михай... Әлер мейға бұлелері, қазір мейға ғана енді өтін ақша. Әйе. Қазір уақыталар қой яши. Мәскеуде? Мәскеуде яшилер. Сен Мәскеуде тудың ба, сен түбәнді ұғырттам? Мен өзім Мәскеуде туып өстім. Онда оқушылар мектепіне оқып бітірдім. Рус тілінде. Рус тілінде, иә. Ну, қалайда енді біз хамада татарша сөйлейміз. Ә, татар қыздарына не дейді қарашы мектепте мына деген? А, татаршонка. Жоқ енді біз Мәскеуде біз екінші орында татарлар. Бізді құрмет етіп, уважать деп айтарлар. Іскерек қойып. Попробуй не уважать, емін. Йоқ. Демек, андай проблемалар болмады енді бізде. Йоқ, хаманда болмады. Аллаға шүкір. Дружба народов бізде это дошло. Татарстанда. Әй, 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 салық, сметаны да салық, бүтінесіне салық. Бар-бар бұл атасың да. Ярар. Көбірек сен яратқанда ішілімін. Әй, әй, көбірек болсын. Әйтін әсен экономит. Сал, сал бүтін. Ярар. Ярар, енді бүтінесі кетсен. Шолай болсын. Я, мен сметаны бұл ашырға яратам. Қалдырмадың. Әй, мен сау қалдырдым бір. Ой, сметаны. Шолай. Лагыны пиыл. Бұл сметан туыл, кефир. Шаяртам сметан. Ярар. Шунан. Ярар. Өстің, мәктепте оқыдың, музыкалықтыға жүрдің енді. Нәрсе классына? Фано, скрипка, баян, гитара, балалайка? Мен ин бәқітлі кіші, шынки мен аны өді үйрендім әтіден. Хамада мен үйрендіңіз үшін? Баян. Сен баянда ойнайсың? Ну, шулай енді. Қызлар, баян кіртігіз! Әкірінләп, еуғы енді шулай профессионал. Баян Мен хаманда яраттым баянына негедір. Әпейім инструменті ол бұла, шыңа көрі шулай проба білен, әкірінләп, кіне. Тұлта-тұлта, менім іш қызы сәл, мен де баянда ойнайым. Іш әттір бір сілі, әтті сенім баян. Баяншысы шындайдыр енді, ара. Мен ғайып едім. Мен көрген едім сенің қызларың гитарада бік. О, там, укулеле да, дың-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 д
баян. А музыкалкада ойнодуң бир инструментте? Профессионал. Анда вокал? Ну, анда в основном эстрадный вокал. А, эстрадный вокал. Все, аңлашылды. Бизде шулай айтылды. Ну, вообще фортепиано гана инде. Ну, шулай инде. Основной курслар бар иде. Шулса да бар иде. Так. Готова, Хрис. Готова. Гана түгел әле монда. Так, бизде нәрсе сыр калды. Сыр. Йо, бизде анбар керек, бизге салырга керек бар-бар. Точно. Мен сұрай салып тұрасың. Эй, инде. Давай. Күн сайын Мәскеу қыздары келмейді инде. Хайынды Қазан қызы болған қарағасын. Біраз нешек. Ну, біраз құйырақ бұларға тиештер деп ойлаймын мен аны. Мен мұны әзірлегенім жоқ, мен ойлаймын шулай деп қана ма? Ну, бәрібір ол біраз. Давай мен сені тоқтатармын. Массажистан енді ол. Оған қарап. Жоқ, түйірлері қалмасын. Сізде түйір дейер ме? Дейер. Нәбой бірлеріне. Аңлашам. Витаруға енді. Қазанда яшап нешлерсің екен. Аңлашырға керек. Аңлашырға керек. Үйренерге керек. Шулай тіреп, бірінші жырлауын қашан башланды енді алайса, сен кішкене шақтан, демек жырлау бұстың енді. Апаң да, сен де күзалына келе әтейгіз. Баян ойны, сіз... Шулай болды бейт енді. Лиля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 л
Так, айе. Син булгат, булгат. Син сөйлә, сөйлә. Булгата, булгата сөйлә. Ярдәм итә, ә? Асына салабыз, салабыз. Соңрак. Шуңа мин җырлап
жырларга башаладым инде. А нинди жыры? Этиники жыры бар эди шундай килме йөрүмө. А тин язган жыр? Йок, йок, ол просто аны башкарай да, хаманда бизге инде жылай. Уда жырлап, менин башыма усунду. Килме йөрүмө. Килме йөрүмө. Ким жырлаганын да билмейм, дүрүстөн эйтиген, эйтиген уда жырлап. Сен хатырлайсың ол жырын хазыр, жокмо? Бир припевок да хатырлайбы. Музыкасын. Музыкасын күйүн хатырлайм. Сүздөрүн да хатырлайсың? Да. Жырлап карадым, бирок мен башыма келгенде жыр экен, килме йөрүмө. Килме, килме йөрүмө. Менен келип йөрүмө. Иске түштү. Шол жыр. Жок, мында аңлашылды. Ин яраткан жырымды балачак вакытларында, шуңа күрә без попугай белән бергә алып жырлыйк дип, шуның әтинең баянына. Кушылып. Кушылып, кушылып, ул бездә солируй. А апам белән чеш айырма синең? Эш яш шулай ук. Ярар, аннан соң музыкалка, инде мәктәпләрдә чыгышасы башлагансыңдыр инде. Музыкальный яктан миңа бик ярдәм итте минем апам. Ул минем укытучымда булды вакытында. Хаманда ул музыкага йөрде, мин аның артыннан инде шулай. Ярып йөрдең апа. Ләгене бирәдем әй. Ярып йөрдең. Шулай итеп, беренче синең җырың менә сәхнәгә аяк басуын кашан булды ничә елда? Бу Мәскәү, әйе, зур сәхнәгә дидек. Мәскәү сәхнәсендә булдымы? Казанда булдымы? Казанда ул булды. Беренче тапкыр син Казанда аяк басуын? Барс медиа компанияның концертында. Шулай ук беренче. Бу тиге 7 ел элек. Әйе. А, син чыгуң мына иде әле. Чыгуң мәлдә. Мин беренче адымда мәсәлән. Мин Мәскәүдә чыгып, җырчы булып, монда җырчы булып формалашып, Казанга килгәнсеңдер дип уйлаган идем. Шулай булган. Минем хыялларымда һаман да шул инде юлымны шул юлымны башларга Казанда иде. Мәскәүдә русча җырлап, әкренләп шулай ук эшләдем, конечно. Шул рус телендә кешеләр аңларсын дип. Әйе, әйе. Анан соң мен Казанга бер ике кат килеп инде шулай хыялым тормышка ашты. Демәк, синең русча да репертуарың бар? Үзеңнең репертуарың бар? Бар, бар, әйе. Үзем язган җырларым бар, русча, татарча, испан телендә. Я тебя люблю, а ты меня нет. Когда же мы встретимся? Йок инде апам турында, сеңлем турында. Шулай ук ике җыр. Старшая сестра, как ты мне нужна. Спасибо тебе за то, что я ходила с тобой в музыкалку. Да-да-да. Бирам җырларым. Ярар, бар инде вакытлар. Ну, туған күнге бір жүр язған едім, шол Элнараға түгел, менің екінші сестрама ол сіңілім, двоюродный деп енді әтілі. Ол рус тілінде шолай, ол мен хаманда ярата жырларына, әді әгіт мен бір рус тілінде жырны язып көй, хәм анан енді жырлап көй. Аның юбилейна шол жырны яздым екі күнде. Юбилей 10 яш еді мені шол 10 яшына. Мені аны жаздым. Әйе. Шулай ук вот шундый тарихы шул жырларда. Яра, а жыр яза башым дигәннән ничә яшыңда алайса беренче жырны иҗат иттең син? Каян сизең син? Үземнекенме юкмы син? Минем үземнем. Композиторлык ниләрендә бар икән дип. Кашан булды ул? Менделеев таблицаны төшендә күргән кебек, син дә төштә башта ки иҗатны уянда. Апа, әти, мин композитор! Автор башкаручы. Әй, автор башкаручы, қаға тезірек нотылар. Ол случайно болып шықты. Мен өзім аны сезмедім вақытында. Хаманда шол профессионал поэтлардан сырап, авторлардан шегірілеріні, күйлеріні де әдегіз язып берегіз. Никтір өзіме шынды илхам келіп шықты бір вақытында. Шыма көре, келіп шықты да илхам, әйде жүр язабыз дейсің, илхам, конечно. Оған проба білен айтасын келе. Шыма көре, бәлкі шығып болыр да, ташылама жырын бірінші жырым күй білен язған. Бірінші жырым ташылама, анарға мен күй яздым. Өзім, зифапам шол болышты сөздер білен. Зифапа рахмет. Дұрыстан қырым. Шынды матур есім, ортанша қыз есім, зифа. Менім әнімнің есімі ол, зифа. Менім де әнімнің есімі, зифа. Шылай өтін. Аңлашылды, бірінші жырым білен шул үйді алайса. Анасын кетті, кетті, қазір енді өзінің репертуарында. Бүтін жырларда сені кімі? Әлігі вақытта айы. Ну, сүнгі жазған жырың нәрсе? Сүнгі ол менің тезден премьера болашақ, мен әне әйті алмайым, сір болып қалсын әлігі вақытта. Тезден шынды премьера жырының есімі сір болып қалсын. Менің шынды бар енді жырым, сірлерін үшілерге сөйлем дейм. Сірлерді қайларға жилейм? Жиллерге сөйлем. Жиллерге сөйлем, әйе, әне шылай. Сірні достыңа сөйлемә, сөйле жиллерге. Кінші бүләге. Яра жәмәғәт, бұлай ішіліміз қазір үләнді, еш үләнді мұнда сырнайды ұып, дәрістерге қырғыштан шығарып, ұып, әйе, салабыз мұнда, анасын барсын бірге бағатабыз да, и шалтыр табаға, әбу, біз бұл процесіні ішіліген уақытта, сіз тәмілі кәрешті реклама қарағыз. Музыка.
ТМТВ телеканалында тәмлі күрәш тапшыруды өмітем. Бізді қунақта Динара Рахимова. Әм, бүгін ендер ризок пішіре біз аны есімінде білмәдік. Әлі пицца, әлі дәсәлі түге. Хачапури. Әлі хачапури. Бұ хачапури болса да, бұ бік ялқауларының ғана хачапури енді бұ. Ну, болсын шоғай, татар версиясы болсын ошын. Ярамаған тағы деген ризок бізді бүгін піше. Но бік тәмлі боларға тиеш. Ярар, әліге біздің мұна ярытсығына кетті, ясаған нәрсе бұл бұтқаның ярытсы кетті, мұна мұнда Кукмара табасында піше, қалған ярытсы мұна икеге бөлерге болық, шылай бет? Әйе. Қәр қәлді икенші табаның шығарыға баш шылемеді, ярар, әлі, шығарып тұрмай қалем. Мен сен ана рубрик әзірлеп қойдым. Мультфильмдер қорығы яратасың ма? Әлбәтті. Мен ең яратқан мультфильмің әде баш. Ну, погоди. Тарадам. Ну погоди. Мен қоманданды қоян. 9-шы сериясында нәрсе болды? Шаяртам өзінде білме. Менің жырымды жырладылар. Сенің жырын жырладылар, яра. Шетел. Шетел мультфильмдерін неге яратқан? Бар ма яратқан мультфильмі? Білмейді. Том и Джерри. На-на-на-на-на-на-на. Шоусы версия, только өзге жілдер. Мен ойдаған есенде Рапунцель әйтерсіз. Мен мәселі менің жүрдіраған қызым, онда Рапунцельдің бүтін жырларын яттан яттап, холодный сердце. Ол бит әлігі балалар яраталар аларын. Мен бит өзге аруға поколениялар. Әлігі бала дей, мен сенден біраз ұлырақ қарай, шынды мен бит яратам ұл мүлтфильмдарды. Сенің балаларың бар. Теген ет орында атағын, мәселі Рататуй. Ошасайды, Яра, мен сен қазір көрсетем персонаждар, сеналардың есімдерін етіп берге тиіш боласың. Сілештік ма? Сілештік. Міне, қора, ең біріншісі, ну, варианттары да бар. Міне, бұл кем? Олаф. А? Олаф. Мультфильмі? Әйтті бітіне әлігін әмін. Холодное сердце. Әйе, әйе. Әбілесің мен персонаждарын есімдерін? Екі қызанда апа, сіңіл міне. Қызы мені ұруға ұтырыр. Эх, сен, соны да білмейсің де Анна білен Эльзаны. Аннаны айттым, әйткен едім де Аннаны. Эльза Анна. Эльзаны ұнаттым. Яра, кеттік. Дұрыс, Олаф. Алдағысы бұл. Ошысын мені де білем. Бұл Себастин. Себастин. Хатта басымды да дұрыс қойдың. Себастин, Себастиан. Су анасыны мультфильмі. Су анасы мультфильмі. Авторы Ғабдулла Тоқай. Татарский версия. Жей кіні іссі қауада, мен суда езен, қиынам сізен, езен. Хәм Себастин янымда. Су білен әйе, башым білен суна сізен. Бұл? Шыны мен қайтырдамен, ну, ойлар бойынша Якоб болсын, из карлик. Якоб болсын. Карлик нос. Шы, аның бұрыны просто карлик нос қашап қойған. Дұрыс мен құм? Дұрыс, бала дейсін. Тарат-тарат-там. Пау. Нәмінсіз сен білесің де сен бұларды. Қарап үскен бала. Мен әнің қамандай ұратқан советский. Том и Джерри. Леопольд. Біздің Том и Джерри, Леопольд. Леопольд. Әйе. Әйе, біздің Том и Джерри, әйе Леопольд, дұрыс ес. Мен де дұрысын сөйлем. Мультфильм. О, шыларының мен енді қамында Валли, менің... Қарағаным бар мүні? Қарағаным бар мүні. Кстати, заманында бар ешінде... Сен ақырысып қарамадың. Қарадым-қарадым, бар ешінде кино, короткі замыкане деген. Әнді роботлар тұрында. Қайтырлі. Құшаған бек, құшаған. Как... так... Кім есімін әбі? Ну, Незнайка енді. Әйін, әлбәтті Незнайка. Әмін әмінсі. Жайратайдым шы. Шыны мен... Крокодил... Львенок, львенок и черепаха. А? Я на солнышке лежу. Ол шынды морячок шекелі еді. Бенгіз мала еді шынды. Неден деп етерәді дәріне сен? Тілняшқа кеген. Тілняшқа. Ярар. А бұл? Сенде анда көпмесі шынды? Бар, бар, тағын. Біраз ұлар әлі. Міне бұл қатын, міне бұл қаным. Нашар ханама қарасы ол. Алиса за зеркалі ма? Алиса в стране чудес ма? Екісінің бірсе. За зеркалі болсын. Юк. А. Алиса в стране чудес. Дякин, Алиса за зеркали. Шоу, Марсень был. Алиса за зеркали был сын. Сын. Йок, нормально.
Әйләт болған ба? Бұрным сізе нормально. Мұнда есі біктемлі шыққан, әде алып тұрай қалшық кәйім, біразына суынсын, чинке бұл электроплите зағырақ суына. Нашой тұрсын. Түге жары біләңгіні. Йоқ, әйбет болғаны. Қабызан әйләндірсәк, әйләндіріп тағам бұрында. Сен просто әйләндір әйнік өші. Сақ, яқшы бұлашы ағайы. Кеттік мен амынсы? О, мен Тимон и Пумба. Дұрыс, Тимон и Пумба, мансы. Так, хайзер. Фунтик. Фунтик и дядюшка. Покус. Мокус, покус, яйся викус. Покус. Покус туғыл шо, мокус, дядюшка мокус. Амынсы? Бұнсы... Не бұл Арыслан? Мадагаскар. Мадагаскар дұрыс. Жасмин. Мен аны яратым. Яратқан. Яратасың? Бұл да, қарайлы. Берелі әне түген еді. Ағаш. Давай, келеп маш талай бағы? Йоқ. Просто мен көрмін, что не осилиш. Үлгер балған как раз. Әйбет болған бұл қарайлы. Әйттен бетті кесі керек. Әйда мен тұтам сен. Разы Құрқан мен мұны? Мен яныңда құрқма. Аманда бұлышырмын. Жүк әлендірі ясын мұны қазір. Бір, екі, үш. О, бұлды бұл. Бұлды. Ну, біразығына кейіп кеткен, мен аны ярар. Бұл құрқынышты күл, үлгірдік уақытында. Мен соның уақытында үлгірдік деп. Исен сізәсің мен екім? Исе... Міне мұнды. Исе. Шынай тәмлі? Значит, саулығың бар. Әйе, сұмды уақытларда бұл бей актуал, ісізмесен. А менің бұлып алды? Менім тоже. Пассивный шекелері қалаға шекер дұрыс әткенде шынарға ғорылады. Яра, мультфильмдар бойынша алмашылды. Мультфильмдар бойынша сұрауым бітен. Йоқ, мұна яратқан мүлфильм, яратқан жыршыларың бар мұсын? Кімді сен екілім бе? Кімдерің тұлына бұсының? Балашақ бақытларынан Хаманда мен татар эстрадасын тыңдайдым. Ну, шулай енді, Хаманда менің бірінші кумирім ол Хайдар аға Бегичев болып алды. Бүгінгі күнге ол шулай тыңдайым. Хәм Зәйнә апа Фархадинова, Айдар аға Галимов. Вот шол тройка... Фаворит. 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 Хаманда тыңдайым. Ер жершілер қазір шыға мұна. Кімдерін ойырып ола аласың ер жершілерді? Әйті, бір елі екелі. Мен бі түзімді әж жүрші енді әлді, қорт түгіл. Ну, сенеде жиде ел жүрдесін, қазір бір екелі танылар, қазір біттес. Мәрі? Хоп. Үққада шығыла құрсақ әлі әйе. Бітнісі өзінші кілем молодсы. Шыңа көрі, менімші еш артистлардан шынды қияланып жүрларға керек енді. Өз елі білен барыға. Шуға көрі кімді де тұң намасқа, кім кәдір ұшымыз, кім кәдір ұшамы, біз бітнісіні ярап болмай, шуға көрі язмыштан ұзмыш үйік, не язған ұшу болыр. Дұрыс әйті, дұрыс сөздер сөйлі. Алайса, жүр дегенден, жүршілер дегенден, өзіңді жүрлайынды бізге. Репертуарында бәлкен бір әлі яратқан жүрім бардыр сенің. Шыны башқар аласың. Өзіңнің репертуарыңнан, емі? Ярар. Менің подписчикларым сырау бойынша, ен яратқан жыралары сүрлерімді жерлерге сөйлейм, шыға көрем. Әйде, бірақтан тұңайыз. Сүрлерімді жерлерге сөйлейм, бәлкі яныңнан алар, ұзарлы деп ойлайым, ұйылмайуың. Хаман мен қатырлем, бәқітлі ұларына бірге бәйлі. Шулай. Құшымтасы бұлды әйінді. Бұлды әйінді. Құшымта кетем деге. Анда гитара. Анарға әйінді Марат Мұхинға рахмет. Марат Мұхин гитарасы. Марат Мұхин гитарасы, кейе өзіміздің сөздері. Сөздері өзімдің. Ау, сен саунд продюсерің да әлі? Менің саунд продюсерім әлбетті Марат Мұхин. Бүтін жырларымның әпілері шылай өгі рәхмәтлі өзіне. Бүтін талантын жырларыма бірі көя. Шылай өгі аранжировкалар саунд продюсер анарда. Бұлды бет бұл? Бұлды бет бұл? Тәлінкеге әйләндіріп саласын келе менің маңын. Яра, біз оны қазір тәлінкеге әйләндіріп саларыз,
Хоп. Профессиональный повар шекелі. А бойдерді бізге тұсапим шекеліндіргені жамағат. Шуңа күрен әрсе, әзір ясыбыз дегустация. Асина, құшывалды жырлағанын үшін емі? Рахмет. Афари. Байғылыз, так. Шулай деп, дұстар, біздің ризық пішті. Қарағыз, шықматур. Шынды аппетитный. Бизәлі ішінде тұрыш дейді, мұна қоды егін әйттіріп, мен ұшы. Бұл омлетқа ұқшап тұра. Әйе. Омлетқа ұқшаған, ләкен омлеттан айырмалы боларақ, мұнда сметан, мұнда ұн бар. Сода. Әйе, сода. Суды бағашы қобарып шықты көресің. Замына екінші елішін үнші қобар алды ұстап көресің. Мұнда екінші сіпшіп бара бізді. Икас. Икас. Қаяр менім? Телефон. Есен құсатам. Құрқам. Енді подгіләді. Тарат-тараттам. Шашқанлар бейді? Нендей шашқанлар? Тош-тош. Фантастика қыры. Хатта бұ жерлері де көресің әлі? Бұ жерлі де шолуқ. Один в один. Хатта үстіне де қойған. Әзіне қызғанар. Әйе, үштап құрмында ярар. Мұнда үшіттіріп қойғанар енді Ай-ай, жамағат, интуитив рәуіште болса да, мұна әгәрі тігіндейіне пішірген болсақ, тігі, мысалу, хашапури. Хашапури, бұлмасы еді. Бұлмасы еді. Сен айындырақ мәді. Асы тәмілі болар еді. Ну, интуитив рәуіште ғана. Мен мұнда не пришем. Ошап қара керек. Может, тәмілі түгілдір. Хамақты өз мұқты өз әсенем. Бисмилла. Болат елмая тіші ақырысы, Аллаға шекер, ұшап кетті. Шынапта ескеткіш, өзің қалап қаршын келе ме? Е. Ек, ұшанмасан, тәге, әмді әшкі бар. Сен қаманда ұшанам. Мен қарай. Әмін ұйсілер шықты, шыма көрім. Жек, сұйырларына қойна, тұт, сенеке. Қалап қарай әлі, бисмилле айтып. Ризықлан, ризықлан. Шебен, мен қара? Шеп. Жәмәғат, шындай емшақ, шындай перфекто, белиссимо, хам башқа сөздер. Молодец, әфәрі, мен сені құтлым. Рахмет. Неші? Чынки сен бүгінгі тапшырынан жең өшесі. Хам, мұна бұл кубок, дәрістерегі табаны. Жең өші боларақ сен тапшырам. Біздің тапшырымызның генерал спонсоры Кукмара Металл Соғысы Базаводы. Бұл табаны сен тапшыра. Біріншіден, екіншіден сіздің достар, қар баш ағызында шақырып қала, әлбәтте өздерінің кибетлеріне, кибетлері көп. Қазанда енді еткенімше 4 кибет бірсе, мен Царевода ашылды 5-ші кибетлері, Кукмарада да бар. Мен башқа шәһәрлерде де аның әлбәтте бараларының атаға дилерлер деп айтабыз. Яйса жәмәғәт. Бар алар білесізме интернет кибетте. Интернетке кіресіз, заказ бересіз, үйіңізге хатты алып келіп тапшыралар. Мен шулай интернет доставка ярдәмендә. Вот. Һәм білесізме дә фишка бар. Хәр Кукмара табасының астында фирмені логотип Кукмара. Әгер де бұ язу еғой кән, демек фальшивка Кукмара деп язғамызлары деш. Бөліп көрмін өзіме? Мәскеуге ұзатмай біз, сіне ішін дегенде Динара енді мәне бірнеше ай мен қазында ешімде, шоңа көре қазір енді Қазан қызына Динараға тапшырамыз бұ табаны. Рахмет. Келуіңе, ижатыма, жырларыңа, тілектерің болса сен сәлемдер юлдай аласың. Бірінші сөзім енді рахмет бүтін ТМТВ қараушыларына. Біздің білім болығыз, біздің тұнынағыз, шулай ұқ Татар радиосын ішетіп көйіңіз, хәм Болат Байрамовны тәмілі кірешті қарағыз шулай ұқ. Менің сөздеріне айттыңыз, мен Сабыл Ашқында күш айтадырым, тәмілі ешік, тәмілі ашық, тәмілі кірешті қар отына сайын ТМТВ телеканалында көзетіп барық. Сабылығыз, ұстар, қошларығыз, ризықларығыз тәмілі болсын, сау сәлемет болығыз, емі? Динара, сен рахмет, сен мен Сабыл Ашқымыз. Рахмет, Болат. Олдағы шырашыларға қадар. Амин. Сабылығыз.